Baagi ba fano ba re ba latlhegetswe ke tsholofelo malapa a le 5 a arogana ntlwana boithusetso e le nngwe mme go thepe e le nngwe fela ya metsi e e dirisiwang ke baagi ba le mmalwa e ka gale e sa tsweng metsi. Dipula tse di sa tswang go tsorotla di tlogetse mekhukhu e le mmalwa e rwaletse. Beng ba yona ba bangwe ba fudugile mme Pinar a re ene ga ana kwa ka fudugelang gone. The water level inside my home is currently just below my knee. That's how I'm currently living for the last 3 weeks with my wife inside my place. So they came through, they looked at it, the mayor was here, the MECs was here, they had a look at it, the whole situation. They gave us promises once again to say that they will send out machinery, pumps and stuff so that they can suck the water, so that they can fill up the ground so that we can have better living conditions. But as yet, nothing has happened. Baagi ba fano ga mmogo le ba Roodepan, Ivory le Lerato Park ba boloditse megwanto dibeke tse 2 tse di fetileng. Ba re bathati ba tlile fano le go dira ditsholofetso. We have furniture, we have everything, same like a house, we have it in the house. Still we have it in our shanties. Nothing happened. They tell us now, it was feedback last week, they tell us we are starting next week to come to here. Maloko a setlhopha sa baagi ba re ba kopela batho ba ba amegang bonolo jaaka bagodi thuso ya potlako. Seo re se gopelago ke gore batsofadi baimana le bao ba iphelelago ka malwetse ba thusiwe re ka se phele ka tsela ye. Mo pegelong masepala wa Solplaatje wa re o tla itlhaganedisa thebolelo ya motlakase go mafelo otlhe a senang motlakase. Fela projeke ya metsi le kgelelo ya leswe e emisitswe go latela tlhatlharuane magareng ga rrakonteraka le bao a dirang nabo. Motlalepula Morake, SABC News, White City gaufi le Roodepan.